Réussir à communiquer en hébreu avec son médecin comme on l'aurait fait en français, c'est vraiment un défi. C'est Edgar Meod Gadol. Donc, je comprends ton désarroi. Alors là, c'est plus possible. Il faut que j'appelle Sarah. J'ai été chez le médecin, impossible de communiquer. Sarah, est-ce que t'es là? Anikan, מה שלומך? בסדר גמור, הייתי אצל הרופא ולא הסתדרתי. Yafé. T'as pas réussi à retomber sur tes pattes, quoi. Tu Non, t'es je m'en suis emmêlé. pas sorti. Voilà. Est-ce que tu peux m'aider? Alors, אני אעזור לך כמובן, je vais t'aider bien sûr. אנחנו כבר דיברנו על בריאות וקופת חולים. On a déjà parlé de la santé et de la קופת חולים ensemble, mais c'est un sujet hyper difficile et réussir à communiquer en hébreu avec son médecin comme on l'aurait fait en français, c'est vraiment un défi. C'est Edgar Meod Gadol. Donc, je comprends ton désarroi. Merci. On va retravailler ça aujourd'hui. Alors, comment on va faire? בחלק הראשון, אנחנו נחזור על המילים החשובות שקשורות לבריאות. Okay? On va revenir, on va repasser sur tous les mots importants qui sont liés à la santé, à la קופת חולים et au médecin. בחלק השני, אנחנו נשמע podcast בעברית, שיחה, on va entendre une conversation, un podcast en hébreu entre un métoupal, donc un patient, et son médecin et son rofé. On va essayer de comprendre la conversation qu'ils ont et tu verras que cette conversation, elle reprend 99% des mots dont tu as besoin pour להסתדר עם הרופא שלך. Génial. Okay? Super. Alors, מתחילים עם האוצר מילים. On commence avec le vocabulaire. Alors, likvoa tor. Donc, fixer un rendez-vous. Exactement, fixer un rendez-vous. Likvoa tor, la rofé. Fixer un rendez-vous chez le médecin. On continue. Choum. Alors, ça Marron. peut se lire Non, je plaisante. Chom. מה זה חום? C'est de la température. Être chaud, en fait. יש לי חום, j'ai de la température. יפה מאוד. On continue. Ok. Tasminim. אם אתה הולך לרופא ואתה לא מרגיש Des טוב, symptômes, peut-être. Exactement. Tu vas lui expliquer Wow. tes symptômes. Il arrive à définir la maladie que tu as. יפה. תסמינים. יפה מאוד. Ouais. Les ishtael. Alors, les ishtael, c'est tousser. Tousser. יפה מאוד. להשתעל. En général, c'est les premières questions qu'on te pose chez le médecin. יש לך חום? מה התסמינים? אתה משתעל? Est-ce que tu tousses? Donc ça, c'est vraiment clé. On continue. תרופות. Les médicaments. Les médicaments. Super. On continue. מרשם. Ça, c'est la prescription. יפה, c'est l'ordonnance. Ce mot-clé que si peu de gens arrivent à retenir. מרשם, c'est cette fameuse ordonnance. On continue. Léori d'etachom. Donc, faire descendre la température. Exactement, faire descendre la température. En général, il va te donner une troufa ou des kadourim, des pilules, des médicaments qui te font descendre la température. Ok. Beit mirkachat. C'est la pharmacie. La pharmacie, איפה קונים את התרופות? לאן הולכים עם המרשם? Où est-ce qu'on va avec son ordonnance? הולכים לבית מרקחת. שפעת. Si je me trompe pas, c'est une grippe. C'est la grippe, c'est C'est ça? la grippe. Alors, cette année, on n'a pas trop parlé de toutes les autres maladies à part le Covid, mais normalement, on parle tout le temps du שפעת. ימי מחלה. זה חשוב. Des jours de malade. Des jours de maladie, non? Ah, peut-être l'arrêt maladie. Exactement. L'arrêt maladie en hébreu, c'est des yemei machala. Et c'est ton médecin qui peut les donner. Ah oui, Donc, d'accord. si tu as mal, tu dois lui dire Ani tsarich yemei machala. J'ai besoin d'être arrêté, en vrai. D'accord. Ok? Ok. אז עכשיו, סילבן וגם אתם בבית, אתם מוכנים לפודקאסט. Ça y est, vous êtes prêts pour le podcast. On va écouter cette conversation. Toutes les 10-15 secondes, on va s'arrêter. Il va y avoir une question. תהיה שאלה על מה שהרגע שמענו. Il va y avoir une question sur ce qu'on vient d'entendre pour s'assurer que vous comprenez tout. 90% מהמילים שלמדנו עכשיו, 90% des mots qu'on vient d'apprendre, sont dans le podcast. Ok? Ok. שלום, אני דוקטור לבנה. איך את מרגישה? איך אני יכולה לעזור? שלום, אני קבעתי תור לרופא כי אני לא מרגישה טוב כבר כמה ימים. יש לך חום? כן, 39. זה גבוה. ויש לך עוד תסמינים חוץ מזה? כן, כואב לי הגב, כמו אחרי אימון בחדר כושר, אבל לא עשיתי ספורט. אני גם משתעלת הרבה ויש לי נזלת. אוקיי, זה היה קשה. יש הרבה מילים. אז מה השאלות שלנו? Quelles sont nos questions?
Première question. L'étal, Tal c'est la jeune fille, l'étal yesh chom, Sylvain, Ken. est-ce qu'elle a de la fièvre? Oui, elle a 39, je crois. יפה. 39 זה הרבה, נכון? Nachon. זה הרבה מאוד. אוקיי, מה השאלה הבאה? Quels sont les autres symptômes qu'elle a? מה התסמינים האחרים? Alors, elle a des. Je sais plus comment elle a dit, mais je crois qu'elle a dit qu'elle a des courbatures dans le dos comme si elle avait fait du sport. Et elle a mal à la tête. יפה. Et Alors, elle elle a tousse dit... aussi. יפה מאוד. Alors, en hébreu, elle a dit כואב לי הגב, Voilà. j'ai mal au dos. Ah voilà, On oui, peut c'est dire ça. aussi השרירים שלי תפוסים, mes muscles, ils sont tout littéralement pris, contractés, c'est comme ça qu'on dit des courbatures. D'accord, Elle a aussi dit qui משתעלת, elle tousse. c'est ça. Et elle a dit Et- Keve Roche, je crois. Roche, elle a mal à la tête. Elle a dit היא מרגישה כמו אחרי אימון ספורט. Elle se sent comme si elle venait de faire du sport, אבל היא לא עשתה ספורט. Elle n'a Voilà. pas fait de sport. Voilà. On Exact. continue, On y va. on va dire le médecin. כבר תרופות כדי להוריד את החום. רק אקמול. רציתי קודם כל לראות רופא. אני עכשיו כותבת לך מרשם. את צריכה ללכת לבית מרקחת ולקנות את התרופות. אז מה השאלה שלנו? מה הרופאה כותבת לה? מה היא נותנת לה? Qu'est-ce qu'elle lui donne, le médecin? Qu'est-ce qu'elle lui Mircham. donne? mot. Mircham. היא נותנת לה מרשם, ומה היא צריכה לעשות עם המרשם הזה? Qu'est-ce qu'elle doit faire? לאן היא צריכה ללכת? ללכת לבית מרקחת ולקנות התרופות שמה. יפה, elle doit aller à la pharmacie et acheter les médicaments. On continue. אבל את יודעת מה יש לי? יש לך שפעת. זה קצת מעצבן, אבל זה לא נורא. ואני יכולה ללכת לעבודה? לא, זה ממש לא רעיון טוב. אני נותנת לך ימי מחלה. איזו מחלה יש לה? Quelle maladie elle a, Tal? Elle a la grippe, elle a שפעת. יש לה שפעת. יפה מאוד, אתה זוכר טוב טוב. יפה מאוד. מה השאלה הבאה שלנו? האם היא יכולה לחזור לעבודה? לא, הרופא אמר שזה לא רעיון טוב. יפה. אז Est-ce qu'elle peut retourner au travail? Non, le médecin, il a dit que c'était pas une bonne idée. אז מה היא מקבלת? Qu'est-ce qu'elle reçoit? ימי מחלה. Des jours d'arrêt maladie. Exactement. Bravo. On termine, c'est la dernière ligne droite. עכשיו אני צריכה להיות כל היום בבית? כן, את צריכה להישאר במיטה, לנוח, לשתות תה, לאכול מרק עוף, ולא לצאת מהבית. חלום. מה ההמלצות של הרופאה? Quelles sont les recommandations du médecin en plus des trophotes? Qu'est-ce qu'elle lui dit de faire? Elle lui Est-ce que tu- dit לנוח, להישאר במיטה, לשתות תה, מים ומרק עוף. La noire, poser, להישאר במיטה, rester au lit, לשתות תה, לאכול מרק עוף, il précise même, hein, il faut manger une soupe de poulet, ולא לעשות שום דבר עד שזה עובר, et ne rien faire jusqu'à ce que ce soit terminé. Sylvain, סיימנו כאן, on a Wow. terminé. היית מאוד מאוד חזק היום, כמו תמיד, אתה été très fort aujourd'hui, comme d'habitude, הבנת את כל השיחה, אתה tout compris, אני חושבת ששבוע הבא, אני מקווה שלא, j'espère pas, ואתה יכול לחזור לרופא, ואתה תדע איך להתמודד בפגישה, et tu sauras oui. comment gérer ce rendez-vous. Je vous invite à réécouter ce podcast pour remémoriser tous les mots de la copatroline et de la santé. Sylvain, on se retrouve la semaine prochaine. À très vite. Ciao, merci Sarah.